Ɛn tide insay di program Good Morning Salone, Radio Democracy go tɔk to di chiapɔsin fɔ di Human Rights Commission na Salone, Simiti Lavali, we go tɔk bɔt di Public Inquiry Report on Security Sector Human Rights Violation 2015-2021. Wɛl, dis ɛn plɛnti ɔda stori dɛn de fɔ insay di program dis mɔnin. Plɔs, di West Africa Examination Council go gi ɔpdet bɔt di stej we dɛn de naw fɔ pul di 2024 WASSCE rizɔlt ɛn pripareshɔn fɔ di prayvet WASSCE. Mɛmba se yu de lisin wi layv on www.radiodemocracy.sl. Ɛn mɛmba se na Le Rock Metal Group de spɔnsɔ Radio Democracy fɔ bring di program Good Morning Salone kam to yu. And this program is powered by Africell. Yu de lisin wi layv frɔm wi redio patna dɛn, Radio Shalom, 89.5 na Koinadugu ɛn Falaba Distrikt. Sem we so on Radio Maleng, 88.5, Radio 1J 101.3 na Pujehun Distrikt, Radio Kolente 90.0 na Kambia, Radio Moi 105.5 na Kailahun, Vopad Radio na Waterloo, Voice of Sandor na Kono Distrikt, Voice of Karene na Kamakwie 98.0, Voice of Massoro na Pujehun Distrikt, ɛn Jange Radio 99.3 FM na Lower Bong Distrikt. Di program na Good Morning Salone, we de kam to yu layv frɔm Radio Democracy 98.1 FM. If yu want fɔ bi pat ɔf di program, yu kin sɛn in yu mɛsej na Radio Democracy Facebook pej ɔ drɔp in yu mɛsej on di nɔmba 077 981 981. Di program Good Morning Salone de kɔntinyu. Wi tek wi fɔs ishu insay di program, usay pɔblik kɔnsan dɔn de kam ɔp fɔseka di brij dɛn we dɛn de na di siti, we akɔdin to di pɔblik, plɛnti ɔf di yɔŋ pipul dɛn we de tek kush naw dɔn go ɛn de liv ɔnda dɛn brij dɛn ya, so dat dɛn go balans di law enforcement officers dɛn. Bɔt aw i tan lɛk ɔnda di brij dɛn na Freetown? Wɛl, wi ripɔta Fenella Edith Tonti go waka arawnd sɔm brij dɛn na Freetown, inkludin di Juba Bridge. Kush dɔn bi lɔngtɛm diskɔshɔn ɛn prɔblɛm na di kɔntri, ɛn dis na wan tin we de afɛkt plɛnti yɔŋ pipul dɛn, man ɛn uman, as sɔm kin sik, fut kin swɛl, ɛn ɔda tin dɛn kin apin to dɛn. Ɛn as dis ishu kɔntinyu fɔ bi tɔpik ɛn gɔvmɛnt stil de fɛt fɔ adrɛs am, wan tin we wi si we dɔn de apin, we gɛt fɔ du wit sɔm brij dɛn na Freetown, we dɔn bi ɔb, usay most ɔf yɔŋ pipul we de tek kush kin go tap, kin de de fɔ smok am ɛn du ɔda tin dɛn de we gɛt fɔ du wit kush. Ɛn di brij dɛn we wi dɔn ɔbzav so fa, usay sɔm yɔŋ pipul dɛn we de smok kush dɔn tek de as ɔb na Pine Street, Congo Cross ɛn Juba Bridge. Fɔ kam luk at di ifɛkt ɛn di sityueshɔn we dis gɛt to dɛn kɔmyuniti dɛn ya, fɔ lɛ yɔŋ pipul we de tek kush kam yuz dɛn say ya as sayt fɔ dɛn smok, tif ɛn ɔda tin dɛn. Ɛn most ɔf dɛn aktiviti dɛn ya so gɛt nɛgɛtiv fidbak to di ɛnvayrɔmɛnt. Di rizin we mek Radio Democracy de naw na Juba ɛnvayrɔmɛnt as wan ɔf di brij we yɔŋ pipul dɛn wan tek as a ɔb ɔ dɛn. Aw dis chalenj na dis ɛnvayrɔmɛnt in terms of di aktiviti, di bihevyɔ ɔf dɛn yɔŋ pipul dɛn ya so mek Radio Democracy kam tɔk to sɔm ɔf dɛn pipul dɛn ya. Wɛl, a de na di Juba Brij naw. Lɛk a stet alia, se dis na wan pan di brij dɛn we dɔn tɔn ɔb frɔm usay a tinap ɛn wetin a de si. Di Juba Brij dɔn tɔn a say lɛk dɔti bɔks. Ɔlso, bɔku pipul dɛn de ɔnda di brij we na sɔm yɔŋ man dɛn, bɔt lɛ a si if a go ebul tɔk to wan ɔ tu yɔŋ man dɛn we de ya. A de ya so wit wan yɔŋ man. So wetin yu kin du ɔnda dis brij ya? Yɛ, na Juba Lɔnge Brij. Na ya wi kin de ɛn sɔvayv. Na wi yon say dis. Ɔlman gɛt wetin i de du. Sɔm man de sɛl shu, sɔm man klos. Na ya wi de kam shap dɛn. Yu yusɛf de si naw. Na ɔlman de kam du wetin i fɔ du. Dɛn at the end of the day, go ɔp. Ɛku we de ɔnda dis brij ya, ɛku so i dɔn te lɔng de ya. Wi dɔn pas how many years? About 5 to 6 years wi de ɔnda dis brij. We de ɔnda dis brij, ɛku we de ya, wi na biznɛsman dɛn. Yɛs, wi kin go pe tek dɛn tin dɛn na di dɔstbin dɛn, wi de kam, wi de was dɛn, wi mek dɛn ɛn sɛl. Sɔm man de ya na klin salon i de du. Sɔm man de na ɔda tin i de du. Yɛs, di ren de afɛkt wi, so wi de sidɔm, so wi de kɔmɔt, wi go ɔp di brij, wi tinap, we di ren dɔn kɔt, wi kam dɔŋ bak. Lɛk wi so, wi na ya wi de slip. Yɛs, wi kin ivin de pan slip we wata kam, wi grap, wi go ɔp. Bɔt we di ren de kam, i de tek ɔl ova di brij. I kin ivin tek ɔl ova te so pat na di dray land, i de tek ova. Sɔm pipul dɛn kin se di wan dɛn we de de na brij na di wan dɛn we dɛn kin du bad ɔ di wan dɛn we de go smok kush kam ɛn ɔl. Wetin na yu se to dat? Nɔ, Wi we de ɔnda di brij, na in mek a se wi na biznɛsman dɛn. Pas di ɔda wan dɛn we de kam, we kam jɔyn wi o, dɛn na kam ɛn go dɛn gɛt. Yu aks ɛnibɔdi bak ya, na da sem wɔd i de tɛl yu. Wetin yu go se towards dis? Ɛgzampul, wi we de na dis brij naw, wi kin gɛt bad nem o, ɔndastand, ɛ? Dɛn se pipul we de ɔnda brij na pipul we de du bad. Sɔm man dɛn de tif. Bɔt dat na lay dɛn kin lay, ɔndastand? Most ɔf we de na di brij, we de slip ɔnda brij ya, most ɔf dɛn na biznɛsman lɛk mi, so mi na telɔman. We de klin, na was fɛn a go pan mi wok. So ɔlman, sɔm man gɛt in yon wok we i de du. Pas di wan we dɛn kin kam sante, we dɛn dɔn go du bad sɔmtɛm, dɛn de kam de sante. Sɔm man we go drayv, i se na gɔvmɛnt say. Na onli gɔvmɛnt man na in go ebul drayv am. Bɔt akchuali, gɔvmɛnt wi nɔ wan lɛ pipul dɛn de ya. Dat na sɔm yɔŋ man dɛn we de ɔnda di Juba Brij, we dɛn klem se dɛn na biznɛsman dɛn. A go tray fɔ tɔk to sɔm pipul dɛn we tap na dis kɔmyuniti ɔn aw dis de afɛkt dɛn. So wi si pipul dɛn de ɔnda dis brij, sɔm yɔŋ man dɛn we sɔm dɛn se de smok kush ɛn ɔl, bɔt so dɛn klem se dɛn nɔ de smok kush, dɛn na biznɛsman dɛn. Aw i de afɛkt una in di kɔmyuniti? I de afɛkt wi greatly. Wetin dɔn ɛp sɛf smɔl we i kam so i nɔ ebul si satin tin dɛn we yu sɛf sɛf wi fɔ rili sɔri fɔ wi, na bikɔs ɔf di ren. In terms of dɔti, dɛn tek da brij de usay dɛn de so as a bɔmɛ, as a dumping ground fɔ ɔl di dɔti we dɛn de pul Juba. Dɛn kin put dɔti na da brij de. I de kam rayt ɔp, i kin wan tɔch da brij de. Na di ren sɛf dɔn kɛr dɛn go. Dɛn di eria fɔ tɔylɛt, dɛn de sidɔm ya as yu de si nɔmɔ. Ya dɛn de tɔylɛt, dɛn de bigin tɔylɛt frɔm ɔp ɛn a tek kam dɔŋ. Dɛn nɔ wan no wɛda wi pipul dɛn sidɔm na ya, dɛn nɔ sidɔm. We dɛn kam, na wetin dɛn de du, na in dɛn sɔpoz fɔ du. Ɛn fɔ tɛl yu se dɛn na biznɛsman dɛn, dɛn biznɛs we dɛn de tɔk, we dɛn se dɛn na biznɛsman dɛn, na kush biznɛs na in dɛn de du de. Natin nɔ bring dɛn yanda pas dis kush. Wi gɛt dɛn, ɛn dɛn ɔp to tri sɛkshɔn, over hundreds of them. Ivin Mr. Andrew Kaikai, we na di dayrɛktɔ, bin dɔn kam, i mek ol de wi de ya, dɛn kuk af bag rɛs fɔ dɛn. Trit sɔm dɛn, wɛda dɛn gɛt sɔm fud, bɔt na di wɔst. Di wan dɛn we dɔn day ɔnda dis brij, ova 20 ɔf dɛm, gyal pikin o, bɔy pikin o. Rayt naw, yu go de, de si sɔm dɛn so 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 put, na in dɛn gɛt de. Ɔl dɛn drɔgs dɛn we dɛn de tink ɔf, dɛn gɛt am ɔnda de. Di ɔda wɔst tin we dɛn de du na di kɔmyuniti, tif. I lɛf yu gol pɔt sɛf mistekli, we yu nɔ de mit am. A nɔ de tɔk bɔt kula. Ɛnitin we lɛf na do. Oke, so aw dɛn yɔŋ man dɛn ya so we de ɔnda di brij de afɛkt una? Dɛn de afɛkt wi bad bikɔs sɔm man de nɔ gɛt ledɔm ples. We nɛt rich lɛk we di ren de kam so, sɔm man de, as i op i de mit i ledɔm ya. Sɔm de de go na wi kichin ɔl, de tek wata go trowe ya, se i nɔ de ledɔm ya. Bikɔs yu de si da rod dɛn pan dɛn naw. Sɔm de in tu fut ɔl na pɛnda, so fut. We pas nia yu, pas yu ol yu nos. I de afɛkt wi bad. Yu yon klos so, na dɛn gɛt am if yu nɔ sidɔm nia am. So i bɔku. Wɛl, frɔm Juba Brij, usay wi dɔn se sɔm yɔŋ man dɛn dɔn tɔn di ɔb. A de waka go dɔŋ Congo Cross. Wɛl, fambul dɛm, a de na di Congo Cross Brij. As ya nɔ ivin sef fɔ yɔŋ man dɛm fɔ lɛ dɛn tap, bikɔs di brij dɔn de in a bad kɔndishɔn wherein i dɔn risk fɔ pipul fɔ tap, as di brij dɔn bigin krak, ɛn dis nɔto gud rizɔlt fɔ lɛ dɛn yɔŋ man dɛn ya so tap. Ɛn sem we so, bad aktivitis dɛm na wan tin we de go ɔn ɔnda dis brij. A go tray fɔ gɛt wan ɔ tu pipul dɛn we a go ebul tɔk to. Wetin na yu tek ɔn dɛn pipul dɛn we de liv ɔnda dis brij ya? If dɛn de afɛkt una in ɛni we na dis kɔmyuniti? So dɛn gay dɛn we dɛn kin pak yanda so, ɛniwe, dɛn kin afɛkt wi a lot bikɔs dɛn kin tif wi. Ivin de bifo yɛstade sɛf, a kech wan tifman insay shɔp to wi. I wan pul di ayɔn rɔd dɛn fɔ go sɛl. Ya pas lɛ Papa Gɔvmɛnt grap tin na bebe fɔ dis eria bikɔs di eria luk bad ɔf. Na di wan dɛn mɔ we dɛn de sɛl, wi dɔn tɛl dɛn se dɛn nɔ gri kɔmɔt na. Ɔn mi we, a ɔlso mit ɔp wit wan ledi we go ɛksplen to wi mɔ. We wi gɛt, we wi de na wi ples dɛn so, sɔm man we si wan smok, ilɛk se if yu ɛng yu klos, yu kɔmɔt smɔl, dɛn de tek am, dɛn de du sɔm satin tin dɛn we wi nɔ gladi. Bɔt we nɔ de, wi nɔ ebul drɛb dɛn. So na in mek wi de beg Papa Gɔvmɛnt, duya if i gɛt we, lɛk nɔmɔ we dɛn dɔn bigin put am biɛn dɛn so de smok dis biznɛs ya. Duya, bay rayt, dɛn nɔ fɔ liv sɛf ɔnda da say, nɔto say fɔ liv ɔnda di brij ya. Oke, fambul dɛm, frɔm Congo Cross Bridge, wi de tek una tru Pine Street Bridge. As a bin de na di Pine Street Bridge, na ɔda brij we dɔn de in bad kɔndishɔn, as di relin dɛn nɔ ivin strɔng, ɛn di Pine Street Bridge sɛf dɔn risk fɔ pipul dɛn fɔ tap de, as di sem we as Juba Bridge, Congo Cross Bridge ɛn Pine Street, we yɔŋ pipul dɛn we de smok kush, tek drɔgs ɛn du bad bad tin dɛn dɔn tɔn de as dɛn ɔb. Fɔ di Society for Radio Democracy, mi na Fenella Edith Thornton de ripɔt. Di program yu stil de lisin to na Good Morning Salone we de kam to yu frɔm di Society for Radio Democracy, 98.1 FM. As wi gɛt frɔm wi ɛdlayn stori dɛn tide insay di program, Radio Democracy go tɔk to wan pan di kɔmishɔna dɛn, na di Human Rights Commission Salone, Simiti Lavali, we go tɔk bɔt di Public Inquiry Report on Security Sector Violation of Human Rights 2015-2021. Ɛn sem we so wi de gɛt ɔpdet frɔm WAEC fɔ seka di 2024 WASSCE rizɔlt ɛn di pripareshɔn fɔ prayvet WASSCE ɛn ɔda ishu dɛn frɔm di West African Examination Council. Fɔ seka dat, a want fɔ wɛlkɔm di Public Affairs Officer frɔm WAEC, we na Saliu M. Kamara. Good morning and welcome to the program. Good morning, Salone. Good morning. Good morning, Sierra Leoneans. Thank you for having me. Oke, as una na una gɛt di mandet fɔ kɔndɔkt pɔblik ɛgzam dɛn na Salone in patnaship wit ɔda kɔntri dɛn na West Africa, we na Nigeria, Ghana ɛn di Gambia. Wetin na di letɛst in terms of conduct of public examinations and activity na WAEC? Thank you very much. As you rightly said, wi mandet we di pipul dɛn na dis kɔntri gi wi na fɔ kɔndɔkt ɛgzam, ɛn afta dat, yu awɔd satifiket to di studɛnt dɛn we dizav dɛn satifiket dɛn de. Ɛn wi dɔn kɔndɔkt dɛn ɛgzam de fɔ ova 72 ia naw. Of course, recently in March this year, una yɛri se wi ost di annual council mitin, we na di 72nd annual council mitin, we ɔl di fayv mɛmba kɔntri dɛn bin de ya insay Bintumani. Wherein rayt rayt naw, di gud nyuz we Sierra Leone gɛt, we at least wi fɔ liv by example naw, wi gɛt di chairman of council, we na Sierra Leonean, dɛn wi gɛt di vice chair egen, we i nɔ wan de apin in the history of this country. So da wan de rayt naw, all the affairs of the West African Examinations Council, na dɛn pipul de ya, na dɛn na di ed dɛn. So frɔm de naw, of course, wi bin de tɔk bɔt ɛgzamineshɔn we wi gɛt di national exams and the international exams. Di national exams, una de yɛri bɔt di BECE ɛn di NPSE. So di international exams naw, dɛn wi gɛt di WASSCE insɛf, wi divayd am into tu. Wi gɛt di WASSCE fɔ skul kandidet ɛn di WASSCE fɔ prayvet kandidet. Of course, di WASSCE fɔ skul kandidet, wi dɔn kɔndɔkt am sins May, June. June di 25th, na in wi kɔndɔkt di las pepa. So bifo dat, dɛn tɛm dɛn de naw, wi gɛt di stej dɛn we at least we yu wan kɔndɔkt ɛgzam, na dɛn stej dɛn de fɔs fɔ kɔnsida. Yu gɛt di pre-examination process, wherein yu gɛt fɔ ivin opin di portal naw, we na online system wi de dil wit. Yu de opin di portal fɔs, usay yu de alaw lɛ skul authorities dɛn we gɛt dɛn kandidet de fɔ lɛ dɛn du di entries. So da aspect de dɔn pas. Dɛn frɔm de naw, wi kɔndɔkt di ɛgzam insay May, June. So afta di kɔndɔkt naw, di post-examination procedures naw we de ɔn rayt naw, di makin ɔlmos dɔn dɔn. Dɛn naw wi de tray fɔ rilis di rizɔlt. A no se di pɔblik naw, dɛn so anxious naw, eager naw fɔ lɛ dɛn no se ustɛm we WASSCE rizɔlt de kɔmɔt. Bɔt wi de tɛl dɛn se lɛ dɛn jɔs be rest assured se rizɔlt de kɔmɔt at any time from now. Wi nɔ go gi dɛn spɛsifik det se na dis det rizɔlt de kɔmɔt. Bɔt ɔlmos ɔl di prɛpareshɔn dɛn. Ɛn we yu de kɔndɔkt ɛgzam, ivin na di fil, yu gɛt a lot ɔf tin dɛn we una de pik awt. Ɛn dɛn tin dɛn de ɔl una gɛt fɔ categorize dɛn stage by stage. So na in mek di process at times i kin delay smɔl. Bɔt bay naw we a de tɔk to dɛn so, at any moment from now, we wi rilis di rizɔlt, dɛn go no. Lɛ di pɔblik, bikɔs wi gɛt pipul dɛn we kin disiv dɛn. Dɛn kin jɔs go online ɔ social media, dɛn se, "O, WASSCE rizɔlt dɔn kɔmɔt." So mi de tɛl dɛn se, we di rizɔlt kɔmɔt, wi de kam bak na di media ɛn tɛl ɛn ɛvribɔdi naw go gɛt in rizɔlt ɔnlayn. Ɔrayt, as yu jɔs tɔk bɔt di WASSCE we yu mɛnshɔn se go kɔmɔt in atɛnitɛm. Bɔt lɛ a tek yu bak about a lot of issues around the preparation of this particular exam we kɔmɔt frɔm skul ɔtɔriti dɛn, lɛk prinsipal ɛn di rɛst, we gɛt fɔ du wit kast ɛn ɔda tin dɛn. Aw fa wit dat? Una bin dɔn ebul sɛtul dɛn? In fact, dat na a major concern we las ia, oke, dis 2024 ɛgzams, we una no se WAEC ministri, dɛn bin samɔn wi na palimɛnt concerning the continuous assessment fɔ kandidet dɛn we de sit di WASSCE. So dis continuous assessment, bifo dis tɛm, skul ɔtɔriti dɛn bin de sɔbmit am after the end of the examination. Dat, lɛk we wi dɔn kɔndɔkt WASSCE so, bay dɛn tɛm, lɛk we wi wan rilis rizɔlt so, pas wi bigin tres sɔm skul dɛn, wi de kɔl dɛn one after the other fɔ lɛ dɛn sɛn dɛn continuous assessment. So di fayv mɛmba kɔntri dɛn diman fit se, o, dis tin, i kin west di prosɛs. So naw, skul ɔtɔriti dɛn, lɛ dɛn de sɔbmit dis continuous assessment on yearly basis. Naw, we yu kandidet kɔmɔt frɔm SS1 to SS2, so wi de rikwɛst fɔ dat in continuous assessment we dɔn promot am frɔm SS1 to SS2. So yu sɔbmit am. We yu promot am bak frɔm SS2 to SS3, wi rikwɛst di continuous assessment egen. So dat wi bin implimɛnt am las ia. Ɛn we na dis continuous assessment naw, we yu de sɔbmit fɔ da ia 1 kandidet we yu de promot frɔm SS1 to SS2, na in na di rikwayamɛnt fɔ lɛ da kandidet de ebul sit di ɛgzam fɔ di nɛks kɔmin ia. So las ia, dat bin kɔz a whole lot of problems we di chiaman fɔ di Parliamentary Committee on Basic and Senior Secondary Education invayt WAEC, inkludin ministri, wi go na palimɛnt. Ɔldo yɛs, we wi du dis tin, dis na ol sistɛm. Di onli tin we nyu na we wi aks naw fɔ lɛ dɛn de du am on yearly basis. Bɔt di tɛmplet we dɛn de yuz na di sem tin. Ɛn nɔto di sistɛm fɔ se na online continuous, yu nid continuous intanɛt. Yu de go ɔnlayn, dɛn yu dawnlod di sɔftwɛ we yu de yuz, dɛn yu du yu ɛntri, yu alaw, wi gɛt fri tɛm fɔ lɛ yu, ivin di kandidet dɛn in terms of errors, fɔ lɛ yu kɔl di kandidet dɛn, lɛ dɛn kɔnfam wetin yu input fɔ dɛn, ɔl dɛn ditel dɛn. Dɛn leta yu kam ɔnlayn egen, yu ɔplod. So wi gɛt ɔl dɛn procedures dɛn ya, bɔt las ia naw we di sistɛm kam in, di skul dɛn go on the rampage we stubbornly, bikɔs sɔm man reluctantly dɛn rifyuz fɔ ɛnta dɛn kandidet. Ɛn we nɔto WAEC fɔlt da wan de, bikɔs wi dɔn opin di pɔtal fɔ ɔlmos a year, bikɔs wi opin am 9 mɔnt, dɛn wi gi ɛkstɛnshɔn de egen. So therefore, da prɔblɛm de bin de las ia. So naw dis ia, wi dɔn ol series of engagement with stakeholders. Ivin fɔ di pas 2 wiks, wi bin de wit ministri, we na di supervisory body naw fɔ dɛn skul ɔtɔriti dɛn ya on this continuous assessment. Ɛn naw da pɔtal de ɔn fɔ lɛ dɛn sɔbmit di continuous assessment fɔ di SS1 dɛn we dɛn dɔn promot fɔ go SS2. So fɔ nɛks ia, lɛ dɛn ɛlijibul fɔ sit di WASSCE 2025. So oke, if skul ɔtɔriti dɛn de we nɔ de sɔbmit dɛn continuous assessment dɛn ya dis ia, we di dɛdlayn na Sɛptɛmba 30, wi dɔn opin am frɔm May 31st to September 30. So naw, if yu nɔ sɔbmit dɛn continuous assessment dɛn ya fɔ yu kandidet, it means nɛks ia dɛn kandidet dɛn nɔ go sit di 2025 WASSCE. Sally, wi de luk at preparation fɔ di nɛks WASSCE, we inklud prayvet ɛn gɔvmɛnt WASSCE. Aw una de pripia fɔ dɛn, fɔ kɔndɔkt dɛn? Bɔt lɛ wi luk at di wan we ɔlrɛdi una dɔn kɔndɔkt, di 2024, we yu se rizɔlt ɛkspɛktɛd fɔ kɔmɔt ɛnitɛm frɔm naw. Yɛs. Una gɛt ɛni spɛsifik tɛm we pɔsin go chɛk ɔn di layn fɔ in rizɔlt? Nɔ, wi nɔ gɛt ɛni spɛsifik tɛm. Bɔt as a se, we wi rilis di rizɔlt, wi go kam bak pɔblikli, wi tɛl di pipul dɛn se di rizɔlt dɛn, wi dɔn rilis dɛn. Bɔt wi nɔ gi se na nɛks wik ɔ dis wik. Ɛnitɛm we WAEC rilis rizɔlt, dɛn go siz sɔm. Dis ia, wi gɛt fɔ si una siz rizɔlt dɛn bak? Of course, Musa, that is obvious. We yu de kɔndɔkt ɛgzams, yu ɛkspɛkt anomalies during the conduct. Ɛn dɛn anomalies dɛn de, WAEC gɛt fɔ luk into dɛn ɛn invɛstiget dɛn kes dɛn de. Ɛn di wan dɛn, of course, we dɛn de fɛn gilti fɔ dɛn ɛgzamineshɔn malpractice dɛn de, of course, WAEC nɔ de condone on that. Di rizɔlt dɛn, wi gɛt fɔ withhold dɛn. Examination malpractice na a widespread thing now in public exam, especially we una exams we una de conduct we gɛt fɔ du wit di WASSCE. Ɛn plɛnti tɛm finga de pɔynt to una na WAEC se na una de lik di pepa dɛn. That's the end. Yu de si dɛn gɛt ticha dɛn de kɔl syndicate classes dɛn. Dɛn se wi gɛt pepa we wi go kam wit to una ɛn ɔlso fɔ kam sɔlv am. At the end of the day, una siz di rizɔlt dɛn bak. We pɔsin go se WAEC, ɛn di blem de pɔynt to una se na una na di hub fɔ examination malpractice. Una de ɛnkɔrej am ɛn leta una siz di rizɔlt dɛn bak. That's the allegation against una. Wɛl, dat i klia naw. If mi de patisipet in ɛnitin we na rɔng tin, dɛn at the end of the day, way a fɔ siz di rizɔlt egen fɔ da pɔsin we a se a de ɛp wrongly? So dat de na jɔs allegation we pipul dɛn de mek, ɛn udat gɛt ɛvidɛns se WAEC ɔfisa de inklud ɔn dɛn tin dɛn de, wi opin ɔp. Oke. Bikɔs na di las tin dat de we WAEC ɔfisa de condone, we yu de go na sɛnta ɛn ɛni say we yu de fɔ lɛ yu condone wit examination malpractice. So dɛn tin dɛn de na jɔs cooked up stori dɛn we dɛn di skul ɔtɔriti dɛn de kuk, de tɛl di kandidet dɛn. Oke. Of course, we wi de go na fil, na difrɛn tin wi de mit. Ɔrayt, yɛ. Saliu, yu dɔn kɔnfam se una gɛt fɔ ol sɔm rizɔlt dɛn. Of course. Ɔmɔs so? Nɔ, wi nɔ go ebul tɛl naw. Ɔrayt, so wetin una kin luk fɔ, fɔ lɛ una kɔnklud fɔ ol studɛnt rizɔlt? Wɛl, first of all, bifo ivin di conduct of exams, lɛk we wi de se, wi gɛt pre-examination process. Fɔ dis ia alon, wi spɛn ova 100,000 leones, we na di nyu mɔni, we wi spɛn ɔn sensitization. Wi go Bo, Kenema, Makeni, ɔl ova na dis kɔntri, wi invayt pipul dɛn fɔ sensitize dɛn. These are things dɛn we dɛn ivin no. Wi gɛt di postas dɛn we wi print. Na in mek sɔm sɛnta dɛn de we yu go, yu de si we dɛn de disple dɛn. Wi gɛt di flayas dɛn we wi de gi bak to individual studɛnt dɛn, skul ɔtɔriti dɛn. Ɛni say we wi mit, wi de put ɔl di offences dɛn we kandidet nɔ fɔ du, dɛn di pɛnalti agens dɛn offences dɛn de. Fɔ ɛgzampul, di wan we kɔmɔn naw na fon. We wi mit a kandidet wit a fon, dɛn da fon de, i de wit am na di sɛnta, i de spay wit am. So we wi gɛt da fon de frɔm yu, wi gɛt a fɔm we yu de fil. So we yu fil da fɔm de, yu de sayn. Dɛn di supavaysɔ ɔf da sɛnta de de sayn. Dɛn di invijiletɔ ɔ di polis ɔfisa we de na da sɛnta de de sayn fɔ ɛndɔs se dis fon dɛn gɛt am frɔm kandidet A ɛn ɔn dis patikyula sɔbjɛkt. So da fɔm de na in WAEC gɛt fɔ ol. Di fon, wi de ritɔn am to di skul ɔtɔriti so dat at the end of the exam de, i go gi bak di kandidet, wi nɔ de go wit am. So da fɔm de we di kandidet dɔn sayn, di supavaysɔ dɔn ɛndɔs, di polis ɔ di invijiletɔ dɔn ɛndɔs, wi gɛt fɔ prizɛnt am. Ivin WAEC, wi nɔ gɛt di mandet fɔ kansul. Wi gɛt ɛdyukeshɔn stekoldas dɛn we de na da kɔmiti de we wi kin kɔl Sierra Leone Examinations Committee. Wi de prizɛnt dɛn kes dɛn de wan afta di ɔda, we dɛn de luk at dɛn. Dɛn na dɛn de tek disishɔn naw, indid, di ɔfɛns we dis kandidet kɔmit, i du fɔ lɛ dɛn kansul in rizɔlt. Una kin gɛt iarin fɔ pipul dɛn we una de siz dɛn rizɔlt fɔ gɛt frɔm dɛn yon say? Na dat a de tɛl yu, di kandidet de sayn. Di skul ɔtɔriti we na dɛn supavaysɔ. Bɔt nɔto in ɔl sityueshɔn una de kech fon. Of course, ɔda ɔfɛnsis dɛn de. Sɔmtɛm yu nɔ ɔda ɔfɛnsis dɛn de. Sɔm man kin go wit ivin tɛksbuk. Sɔm man de go wit dɛn pepa de, i de rayt ɛvritin, i put am de. So sɔm kesis dɛn de, yu no, na collusion. Yu si, unfortunately, a bin dɔn kam wit sɔm flayas dɛn na pan wan program. Dɛn ɔfɛnsis dɛn de ɔl de. Bɔt a go fɛn tɛm, bay ɛnitɛm we a kam, a de kam wit dɛn flayas dɛn de. Saliu, usay di finga de pɔynt frɔm una yon standpɔynt, udat rispɔnsibul fɔ di widespread examination malpractice? Because it seems as if ivin di WASSCE de lɔs da in valyu ɔ in test we i gɛt to examination malpractice. Wɛl, da kwɛstyɔn de na a whole lot, bikɔs fɔ kɔndɔkt ɛgzams, yu nid ɔda stekoldas dɛn, nɔto WAEC nɔmɔ. WAEC na mɔnitrin wi de du durin di kɔndɔkt. Wi gɛt skul ɔtɔriti dɛn we de kɔnstantli wit dɛn kandidet dɛn. Ɛn naw naw, wi gɛt ivin ɛvidɛns dɛn, ɛgzibit dɛn ɔf skul ɔtɔriti dɛn we de kɔmpromayz wit dɛn kandidet dɛn. Oke. So di whole lot ɔf prɔblɛm i bes ɔn dɛn skul ɔtɔriti. So di skul ɔtɔriti na dɛn, of course, di moment de, if wi nɔ tɔk di tru, wi jɔs want lie to the public. Yu tink se na di skul authorities dɛn responsible fɔ examination malpractice? Di major prɔblɛm, of course, na dɛm. Ɔrayt. Based on wetin wi de si ɛn di evidence dɛn we wi de gɛda. Ɛn ivin do wi de go, una si wetin apin na Panguma, we skul authority dɛn insay bikɔs di examination, di WAEC ɔfisa dɛn go de unexpected visit. Oke. We dɛn incite dɛn candidate dɛn fɔ lɛ dɛn go on the rampage bikɔs no we nɔ de fɔ lɛ dɛn ebul spy ɔ du wetin dɛn dɔn prɔmis di candidate dɛn se na dis wi gɛt fɔ du fɔ una during the exams. Ɔrayt, yu jɔs dɔn kɔnfam egen se una gɛt evidence de. Udat na dɛn skul dɛn? Nɔ, wi nɔ, bikɔs wi gɛt skul dɛn we wi de rɛkɔgnayz ɔn dɛn tin dɛn de. Udat na dɛn? Wi nɔ ebul kɔl dɛn na ya. Why? Bɔt skul dɛn de we wi kin de rɛkɔgnayz based on that. Bikɔs di kɔmiti we dɛn fɛn dɛn gilti, dɛn de rɛkɔgnayz dɛn. Ɔrayt, yu nɔ tink se bay dɛn tɛm de una nid fɔ de nem ɛn shem sɔm ɔf dɛn skul dɛn ya so dat di pɔblik go no se na sɔm ɔf dɛn skul dɛn ya de kɔntribyut to malpractice na di kɔntri? Wɛl, of course, wi nɔ gɛt da mandate, bɔt di lɔ we wi kin prosid ɔn dɛn tin dɛn de. A op se sɔntɛm, bɔt wan ya de we una ivin si we dɛn nem ɛn shem sɔm skul authorities dɛn, anti-corruption du da wan de, una si di pɔblik. Nɔ, dat na difrɛn kes. Bɔt yu kin de na nem di skul, se na skul A ɛn B. Na ɔn examination malpractice, Musa. Nɔ, nɔ. So di tin we ACC du na fɔ put candidate dɛn. Nɔ, na skul authority dɛn we involve. Skul authority dɛn put flag ɔn dɛn na County 3, which plɛnti pipul. Yɛs, so dat lɛ dɛn no se. Bɔt in dis kes, if yu ebul nem di skul, a nɔ tink se i go rich to da peak we ACC du. Nɔ, naw wi nɔ gɛt ɛni skul we wi nɔ de risiv kes dɛn we nɔto malpractice. Oke. Ɛvri skul, most ɔf dɛm de involve in dɛn kes dɛn ya. Bɔt wi gɛt di lɛvul at which we di kɔmiti de luk at am, we dɛn no se, o, dis lɛvul, dis skul fɔ de rɛkɔgnayz, dɛn skul dɛn de. Bɔt di tɛm we dɛn gɛt di oke bak fɔ lɛ dɛn, di employing authority dɛn, a op se dɛn go se skul A na dis, skul B na dis. Ɔrayt. Wetin WAEC tink bɔt skul camping during examination term? Wɛl, da wan de, wi na di conduct of exams ɛn nɔto wi ɛmplɔy di skul authorities. Na ministry gɛt di mandate se di skul dɛn fɔ go ahead ɛn kamp. Of course, if na genuine intention, nɔto fɔ kamp dɛn studɛnt dɛn ya, extort mɔni frɔm parents dɛn, dɛn leta fɔ du illegal things, a op se sɔm ɔf dɛn tin dɛn de nɔ fɔ gɛt prɔblɛm. Bikɔs wi ɔlso bin dɔn go tru dɛn tin dɛn ya. Although wi nɔto skul kamp wi, bɔt wi gɛt group studies dɛn. We wi bin de, sɔntɛm wi siks, wi gɛda wan say ol nɛt to stɔdi. Na mɔnin, ɛvribɔdi go rayt wetin i gɛt fɔ rayt. Di allegation again on examination malpractice, as di studɛnt dɛn ɛnta na di ɔl, yu de gɛt pɔsin we de kɔlɛkt mɔni frɔm dɛn, se wi de gi di supervisors dɛn. Usay WAEC kin de during dɛn process ya? Dis na di issue we a de tɔk bɔt, se skul authorities dɛn. Bikɔs lɛ wi se dis, usay wi de so, dis rum, wi gɛt 15 candidate dɛn we de sit na ya, dɛn wi gɛt wan invigilator frɔm da skul de we de mɔnitɔ dɛn studɛnt dɛn de. So dɛn 15 candidate dɛn de, lɛ wi se sɔmbɔdi go wit sɔntin sɛf fɔ spy. If yu as invigilator, yu de de fɔ invigilate di examination according to the rules and regulation, di pɔsin de gɛt fon na, i nɔ go ebul mek yus ɔf am bikɔs yu de si ɛvri sayn na di klas. Bɔt na dɛn naw de compromise wit dɛn. Ivin sɔm fon dɛn de kech invigilator dɛn we de pas fon to studɛnt dɛn. Saliu, if di examination malpractice dɔn so mɔch dat una nɔ ebul andul am, way una nɔ chenj una approach in conducting dɛn ɛgzam ya so? Worldwide, yu nɔ go kɔndɔkt exams, yu avoid school authorities. Bikɔs di men prɔblɛm na dɛn. Bikɔs na dɛn de wit di kandidet dɛn constantly na di. What about going online? Bikɔs, for instance, lɛ a mek mɛnshɔn ɔf ɛgzam we na Duolingo, for instance. Yu de sit Duolingo, nɔbɔdi nɔ de wit yu. In fact, yu de sit am in a room we yu lonely. A lɛk na rata pas, dɛn de kansul da ɛgzam de bikɔs perhaps dɛn go tink se pɔsin dɔn pas. Di pipul dɛn de out of this country, bɔt dɛn de supervise yu. Way una nɔ kam wit models like that? Wɛl, we yu tink bɔt skul WASSCE, wherein yu gɛt a large number of candidates, wi ivin gɛt ɛgzam dɛn we wi bin de kɔndɔkt, we naw dɔn go online basis. We una de yɛri ACCA, University of London, naw na kɔmpyuta base. So wherein di kandidet de sidɔm so, nɔbɔdi nɔ de de. Bɔt we yu tink ɔf dɛn tin dɛn de, in terms of technology, na dis African kɔntri, especially Sierra Leone, ivin di online system we wi implement rayt naw fɔ lɛ sɔm man de tɛl yu se, "A nɔ gɛt kɔmpyuta." Sɔm man de tɛl yu se, "A nɔ wan de tɔch kɔmpyuta." Fɔ lɛ i go, i upload di entries, dɛn de fred. So if yu tɛl naw se each skul fɔ gɛt dis, fɔ lɛ in candidate dɛn ebul sit. So lɛ wi luk at da we de. Of course, technology de kam gradually. Wi go stil tink ɔf am. Ɔda kɔntri dɛn de we de tink ɔf dɛn tin dɛn de. Kɔntinyu fɔ de wit mi insay di program. In nem na Saliu Kamara, na di Public Affairs Officer na di West Africa Examination Council, as i de fɔ update di pɔblik bɔt di 2024 WASSCE rizɔlt ɛn preparation fɔ prayvet WASSCE. Kɔntinyu fɔ de wit mi insay di program. Wi de tek shɔt brek. We wi kam, wi go stat fɔ tɔk to wi ɔda studio gɛst, we na wan ɔf di kɔmishɔna dɛn na di Human Rights Commission, we na Simiti Lavali. Do you know you can transfer money, buy airtime, and pay all your utility bills? Program, as una yɛri pan wan ɔf wi headline stori dɛn insay di program dis mɔnin, wi de luk at a ripɔt we di Human Rights Commission pul fɔ seka law enforcement bɔdi dɛn na di kɔntri, ɛn fɔ kam ɛp wi mɔ fɔ no wetin de insay dis patikyula ripɔt we dɛn du frɔm 2015 to 2021, mek wi gɛt wan ɔf di kɔmishɔna dɛn fɔ di Human Rights Commission of Salone, we na Simiti Lavali. Gud mɔnin, ma. Wɛlkɔm to Radio Democracy. Good morning, Usman. Good morning, listeners. Ɔlrayt, bifo wi kam luk at di ripɔt prɔpa, wetin dɔn de apin na di kɔmishɔn so fa? Wɛl, di kɔmishɔn de kɔntinyu wit di rɛgyula activities dɛn. Wi de du complaints handling. Pipul dɛn kin kam kɔmplen, Freetown ɛn across wi fayv regional headquarter offices dɛn. Dɛn wi de du monitoring of places of detention. Wi de du gender wok. So a lot of di stori dɛn we de online about gender-based violence, wi de kɔntinyu fɔ du monitoring. Wi de du migration and human trafficking monitoring. Wi de du public education, which is one of these things I'm doing here. Dɛn wi de rich awt to communities. So wi de du a lot of things, even though it may sound like we're quiet, bɔt wi de kɛri ɔn wit di normal activities. Ɔlrayt. Wan ɔf dɛn dez ya, una jɔs pul awt a ripɔt we una luk at di wok ɔf law enforcement bɔdi dɛn na di kɔntri, which una target frɔm 2015 to 2021. Wetin lid di kɔmishɔn fɔ du dɛn kayn ripɔt ya? Yɛ, as di ripɔt se, na public inquiry into law enforcement officials for a period of 2015 to 2021, so a 7-year period. So from the establishment of the commission way back in 2004 by an act of parliament, ɛn dɛn dɛn actually stat wok in 2006. Ɛvri ia ɔ so, wi kin de gɛt complaints dɛn we bin de kam mit di kɔmishɔn about the excessive use of force, primarily by the police and the military. So i de kɔntinyu year in, year out. Wi kin pul press releases. Sɔmtɛm wi kin du hearings, such as di Bumbuna hearing we wi bin du in 2012, ɛn dɛn wi kin gɛt ad hoc procedures. So wi disayd se we OSIWA, Open Society for West Africa, bin approach wi se dɛn wan fund a project wit wi, wi se lɛ wi luk at dis systemic issue we de kam ɔn, bikɔs regularly, as a se, ɛvri ia wi mɔs yɛri sɔntin bɔt clashes with the police and with the military as part of MACP. So wi se lɛ wi luk at am over a period of 7 years, bikɔs nɔto sɔntin we na, as in, in 2021 we dɛn approach wi, nɔto 1 year process. So lɛ wi luk at am so dat wi go gɛt a proper look at aw dis de apin, ɛn dɛn wi go gi opportunity to pipul dɛn we over the years nɔ bin dɔn gɛt da opportunity fɔ kam ɛn tɔk bɔt dɛn ordeal ɛn mek dɛn complaint formally and be heard. So that was why wi disayd in 2021 wi du a project proposal, se lɛ wi luk over the past 7 years, and then specifically at law enforcement officials. Dɛn wi gɛt so many other complaints we kin kam, bɔt wi se lɛ wi focus on dis wan we luk very rampant ɛn we wi ɔlwez de gɛt fɔ de pul press releases about excessive use of force. So na so di idea bin born out, ɛn dɛn wi set about naw fɔ du di project. Ɔlrayt, di security sector, pipul go fil se na jɔs di polis ɛn di militri. Dis ripɔt ebul target ɔda bɔdi dɛn we sɛf de luk arawnd security issues? Yes, so wi stat ɔf fɔs, as a se, with the police and the RSLAF. Bɔt dɛn we wi du engagements dɛn, because as part of the process, we had to do engagement with different authorities dɛn. So we wi mit wit parliamentarians, wi mit wit ɔda communities, dɛn se ɔda security sector forces dɛn we dɛn de kam across, ivin at di correctional centre, yu no se wi bin gɛt da prison break na Pademba Road, there were issues arising. So dɛn se lɛ wi luk at correctional centre. Dɛn pipul dɛn se ivin Metropolitan Police, dɛnsɛf kin abuse dɛn powers dɛn in aw dɛn kin target public transport owners and even private individuals. So dɛn se lɛ wi luk into dat de. yu no, di Road Safety Corps, ɛn dɛn di Metropolitan Police. So wi widen wi scope to these five groups of people: the Sierra Leone Police, RSLAF, Metropolitan Police, and the local council police, and then the Road Safety Corps and the correctional centres. So each of these institutions, wi also go engage dɛn bifo wi stat di process. Se, this is what we intend to do. But instead of just looking at, se, wetin victims dɛn ɔ complainants dɛn go kam, wi se also if dɛnsɛf sɛf in the course of their duties, bikɔs wi also no se sometimes during the covering a riot, polis dɛnsɛf sɛf ɔ militri dɛnsɛf kin sɔfa injuries dɛn we dɛn se nɔbɔdi nɔ de tɔk bɔt dɛn. So wi se, let's get a balance. Let's hear from the victims. But also, if a law enforcement official in the course of in duty also suffer injury or suffer death, dɛn dɛnsɛf, dɛn or their relatives can also come to the commission and bring their complaints. Ɛn so wi go luk at the whole issue holistically. So na so wi go bɔt am fɔ du di public inquiry afta di consultations. Na mek wi widen am. Wi de kam luk at di process we una yuz prɔpa ɛn also case specifics. Bɔt yu mɛnshɔn se dis na public inquiry we una du frɔm 2015 to 2021. Way 7 year span fɔ luk at a case like this? Wɛl, as a se, na bin sɔntin we bin dɔn rampant. Ideally, wi fɔ dɔn ivin go bak further in time. Bɔt wi se, you know, you have to have a cut-off time, and we want a balance because we had issues from Kabala, you know, di protests we di studɛnt dɛn, we dɛn bin se dɛn di vilej, di fam we dɛn fɔ sɛt ɔp ɛn dɛn muv, and then you had various issues. So wi luk bak in time ɛn se, where is the cut-off point for where we have major issues, we ivin ripɔt dɛn dɔn kɔmɔt awt, we Amnesty go prodyus, ɔ CARL, ɔ Advocate, ɔ ɛnibɔdi. So wi se, na in mek wi se, lɛ wi go bak as far as the major incidents. So 2015 was, wi fil se na a reasonable cut-off point fɔ we pipul dɛn go ebul fɔ stil mɛmba di issues ɛn kam ɛn testify. If yu tek 7 years fɔ inquire into case lɛk dis, bay di tɛm yu kɔnklud am, perhaps di victim nɔ go de alayv, perhaps i nɔ go de usay i bin de, ɔ di pɔsin we una de target, we na di violator, nɔ go de arawnd at the moment. Why i tek so lɔng? Lɛ mek a aks yu, una disayd se frɔm 2015 to date, aw una ebul kapchɔ di pipul dɛn we involve actually in this situation? So the first part of your question about why it takes so long, as a commission, as a se, wi dɔn de pul press releases, but to hold a public inquiry, a public hearing, i kɔst mɔni. So wi nɔ bin dɔn de gɛt di funding. So wi se, wɛl, naw wi dɔn gɛt funding, lɛ wi nɔ jɔs limit am to those who are the most recent past, bikɔs dɛn di ɔdas go fil lɛk that they were aggrieved and nobody heard them. So wi se lɛ wi du basically na clearing of a backlog of these cases dɛn we wi dɔn kam ripɔt, wi dɔn tray wi bɛst, but we didn't have the opportunity for them to be heard. So yes, we knew we were going to face challenges because a se over time, your memories are lost, evidence is lost, some of the people have moved. But because then we were going against institutions and not just against individuals, we know the Sierra Leone Police exists. Whether you're IG back then and you're not IG now, there is an IG, Inspector General of Police. There is a head of the Republic of Sierra Leone Armed Forces. So we, human rights doesn't just look at individuals. We say the institutions that send them out there to carry out the task. So as far as we were concerned, as long as the victims or the complainants could identify which force was carrying out the activity, then their employer will be what in law we call vicariously liable. Dat nɔto yu du am, bɔt bikɔs yu sɛn yu employee fɔ go du yu wok, ɛn i go du am bad, ɛn i kɔz damej ɔ i kɔz loss of life, dɛn yu naw, na yu go liable. So na in mek yu de fɛn awt se even the recommendations were against the Sierra Leone Police. Wi gɛt di individuals dɛn, bɔt di fɔs complaint, di fɔs respondent ɔlwez na di Sierra Leone Police. Dɛn naw wi go bɔt di individuals dɛn dɛnsɛf sɛf. So dat dɛn di Sierra Leone Police ɔ di RSLAF or whoever go ebul tek individual actions against their personnel, bɔt dat fɔ wi, di victims dɛn go gɛt redress from the institution. Oke, naw, lɛ wi luk at di key findings, bikɔs a bin de pat ɔf di ripɔt we una pul na do, ɛn wan ɔf di tin dɛn we a kapchɔ gɛt fɔ du wit wan skul pikin na Kenema, wherein dɛn bin shut a tear gas na in yay we, at this moment, yu no, dɔn bi disabled. Sem we so, kes we gɛt fɔ du wit wan uman na Pujehun District, wherein i alege se di security sector, both the military and the police, yu no, kik am na in bɛlɛ, we na in bɛlɛ uman, te blɔd bigin, yu no, kɔmɔt pan am. Wetin na di situation ɔf dɛn pipul ya at this moment? So as at now, so during the hearing, as you said, they came forward and presented their cases, and then afterwards, so di panɛl, wi bin gɛt tri sɛt ɔf panɛls. So di cases dɛn we yu refer to, dɛn occur we di Southeast panel bin sit. So dɛn go na di South, dɛn se Kenema is in the East. So we di Southeast panel sit, these are instances of cases, wan frɔm Pool Chairman se wan frɔm Kenema. So di victims dɛn, dɛn de. Naw wi dɔn rilis di ripɔt, wi go also kɔntakt dɛn ɛn tɛl dɛn what is the outcome of the report. Na bikɔs ɔf funding mek wi sɔpoz fɔ di sem we we wi bin go engage pipul dɛn, na di sem we bak di kɔmishɔn fɔ dɔn go back to the communities and then to the individuals to tɛl dɛn. Bɔt wi de disseminate naw di ripɔt to regional offices ɛn dɛn go kɔntakt di pipul. But as at now, their condition still remains the same because they're waiting for the outcome of this report. Ɛn dɛn wi also de wet fɔ wetin di Sierra Leone police, I think that in that scenario, wetin dɛn gɛt fɔ du, because there's a time frame for which they act. Wi dɔn sɛn di Sierra Leone police a copy of the report, ɛn wi de wet bak fɔ yɛri bak frɔm dɛn. Because we have said what we've stated, what we have, what our decisions are, and we expect them to comply. But we're waiting to hear from them within the time frame. Ɔrayt, kɔntinyu fɔ de wit mi insay di program. In nem na Kɔmishɔna Simiti Lavali, na wan ɔf di kɔmishɔna dɛn na di Human Rights Commission, as i de ya dis mɔnin fɔ tɔk bɔt a ripɔt we dɛn pul na do concerning law enforcement officers dɛn na di kɔntri. Wi go fɔ a short break. We wi kam, wi kɔntinyu di program. Good Morning Salone. UTB, Union Trust Bank, di game changer dɔn kam. Tori dɛn usay di Communications and Advocacy Manager na Rainbow Initiative, Bob Lamin, se ova di pas 6 mɔnt, dɛn dɔn rikɔd ova 1,000 rape and sexual based violence kes dɛn na di kɔntri. Bob Lamin tɔk dis insay wan intavyu wit Radio Democracy, we i bin de tɔk bɔt di status of rape and sexual gender-based violence kes dɛn na Salone. I ɛksplen mɔ to Kerifa to Conteh insay dis intavyu. So as an organization, wi mandate na fɔ provayd free medical care and psychosocial support to survivors of sexual and gender-based violence, including pipul dɛn we de sɔfa intimate partner relationship. So wi de du dis tru a network of seven Rainbow Centres we de across di kɔntri. Freetown wi gɛt tu, wan na Bo, wan na Makeni, wan na Kenema, wan na Kambia, ɛn wan na Kono. So on a daily basis, survivors of sexual violence de go na dɛn sɛnta dɛn. Wi de gi dɛn fri medication, wi provayd transpɔt fɔ dɛn, wi provayd fud fɔ dɛn, wi ɔlso gi dɛn dignity kits based on di kɔndishɔn we i de, we i go na di sɛnta. Dɛn afta which wi ɔlso de du follow up, go na dɛn communities fɔ mek shɔ dɛn reintegrate back into the society. Oke, so as wan pan una mandate dɛn na intimate partner relationship. So naw, lɛ wi luk at dis biɛn tin we wi dɔn de si na social media, usay bɔyfrɛn de bit di galfrɛn, dɛn wi dɔn de si wan usay recently. So in dɛn kes dɛn de, wetin una as ɔganayzeshɔn de du? So lɛk a se, wi de provayd free medical treatment, psychosocial support. That's the thing that we do. Okay. So let's say in that case, the survivor bin kam na wi sɛnta, wi de provayd free medical treatment fɔ am, no matter the cost involved, ivin if i bin rikwaya fɔ gɛt advanced treatment, wi go du dat de. Ɛn ɔlso, wi ɔlso kin tɔk to pipul bikɔs ɔf da abuse we de go tru sɔm psychological trauma. Wi ɔlso go mek shɔ se wi ɛp dɛn fɔ tek dɛn tru di process. And apart from that, if things like that happen, like unfortunately cost the person in life, wi ɔlso, wi de condemn acts of violence against women and anybody, and also call on communities fɔ bi vigilant that if yu si ɛnitin we yu fil se go lid to sɔmbɔdi in layf, in putting one in danger, wi aks dat yu ripɔt. So dis na di tin dɛn we wi de du we kam to OSTA. Oke, so wetin dɔn bi so far di status of rape and sexual gender-based violence kes dɛn na di kɔntri? Wi stil de rikɔd cases. Unfortunately, wi fil se by now wi fɔ de gɛt a decrease, bɔt a nɔ gɛt empirical evidence, as a kin ɔlwez se, fɔ se i de increase. But the fact of the matter is, rape incident is happening in these communities, and as I speak to you, ɔl ɔf wi sɛnta dɛn mɔs go de si a survivor we dɛn dɔn rep. So for the past 6 months, di data dɛn we wi dɔn put togɛda go tɛl yu se wi gɛt more than 1,000 cases. For example, di sɛkɔn kwata, wi gɛt 739 kes. Dɛn di fɔs kwata, wi gɛt 656 kes. Dat na jɔs tu kwatas. Dat na frɔm January. Na on wetin? On sexual and gender-based violence. So, oke, if yu want fɔ lɛ wi brek am dɔŋ, so lɛ a gi yu di fɔs kwata. Wi gɛt 556 kes. Out of that 556, 624 na sexual assault ɛn 32 na physical assault. So if wi go insay di sɛkɔn kwata, wi gɛt 739 kes. Out of the 739, 680 na sexual abuse. These are the cases we wi dɔn rikɔd so fa we a go ebul tɛl yu fɔ di pas 6 mɔnt. Sɛkɔn kwata na 19 man dɛn sexually assault we ripɔt na wi sɛnta se dɛn gɛt sexual assault, 19 man dɛn. Dɛn di fɔs kwata, we na January to March, na abawt fo man dɛn. So if yu put dat de togɛda, dis ia alon, wi dɔn gɛt 23 man dɛn we dɔn ripɔt sexual abuse. Las ia, lɛk a se, wi gɛt 29. Af dis ia, wi dɔn gɛt 23, we min se if di trɛnd kɔntinyu, wi go gɛt mɔ male survivors dis ia dan las ia, which is not good for us as a country. Oke, so aw pipul dɛn we de go tru dɛn kayn tin dɛn de go ebul fɔ gɛt access to una, na una difrɛn sɛnta dɛn? Yɛs, so ɔl ɔf di ples dɛn we wi de wok, with the exception of di sɛnta we de na wi ɛd ɔfis ya, ɔl ɔf dɛn de na di gɔvmɛnt ɔspitul. So Freetown, wi sɛnta de na Cottage, PCMH. Dɛn wi gɛt ɔlso wan sɛnta na wi IMAT ɔfis. We wi muv ya sɔm 2 years ago, wi rialayz se di spes big, ɛn ɔlso fɔ ridyus di kayn ɔf tension on number of cases we de go to wi Cottage sɛnta. Bo, wi sɛnta de na Bo Gɔvmɛnt Ɔspitul. Kenema, wi sɛnta de na di Kenema Gɔvmɛnt Ɔspitul. Kono, Kambia ɛn Makeni. So ɔl ɔf di ples dɛn, wi sɛnta dɛn de na di gɔvmɛnt ɔspitul. Yu go want fɔ aks way. Wi biliv se gɔvmɛnt ɔspitul na de pipul de go fɔ ɛni kayn ɔf siknɛs. Ɛn bifo wi became a non-governmental NGO, we wi bin de as projɛkt ɔnda IRC, di centres were necessarily nɔ insay gɔvmɛnt ɔspitul. So we pipul dɛn bin de go de, i bin de kayn ɔf mɔ discriminate dɛn, bikɔs as yu go insay, di pipul go bigin pɔynt am pan yu se na rep dɛn rep am. Bɔt naw we i de na di gɔvmɛnt ɔspitul, ɛnibɔdi kin go na gɔvmɛnt ɔspitul fɔ ɛni tritmɛnt. Oke. So na di ples dɛn dat we pɔsin go locate wi, ɔ yu kɔl di 599 on Africell. Wi de luk fɔwɔd fɔ si if wi go ebul jɔyn wit ɔda nɛtwɔk dɛn. Oke, so na fri? Yɛs, wi savisis na fri. Ɛvritin we wi de du, wi de provayd di mɛdikal, no mata aw mɔch i kɔst. Wi de ɔlso du di psychosocial support as well. In addition to that, ɛni survivor we de go na wi sɛnta, wi de gi am transpɔt ɛn wan accompanying parent. So if dɛn rep sɔmbɔdi, de go na wi sɛnta, ɔnɔda pɔsin accompany am fɔ go wit am, wi de gi dɛn transpɔt to ɛn fro. Wi ɔlso de gi dɛn fud, bikɔs di mɛdsin we dɛn go go gi yu na da sɛnta, lɛt se dɛn rep yu, yu nɔ it yet, ɛn di nɔs dɛn, dia profɛshɔnal go luk yu se bifo wi gi yu di mɛdsin, wi nid fɔ gi yu fud. Dɛn ɔlso de provayd fud fɔ survivors. In addition to that also, wi de gi dɛn dignity kit. There are some survivors we dɛn go na di sɛnta, yu rili no se dis pɔsin nid in restoring in dignity. There are some certain tins we yu nid fɔ sɔplay to am. So as a result of that, wi ɔlso de provayd dignity kit, and there is nobody we go ɛva se i dɔn pe fɔ savisis na Rainbow. Wɛl, dat na ripɔta Kayifatu Conteh bin de tɔk to di Communication and Advocacy Manager na Rainbow Initiative, Bob Lamin, usay i se fɔ di pas 6 mɔnt, dɛn dɔn rikɔd ova 1,000 rape and sexual based violence kes dɛn na di kɔntri. Di program na Good Morning Salone. Wi de kam to yu layv frɔm Radio Democracy 98.1 FM. Ɛn insay di program, wi kam to wi ɔda studio gɛst, Saliu M. Kamara, Public Affairs Officer na di West Africa Examination Council, WAEC. Mek wi luk at di preparation fɔ di 2025 WASSCE ɛn di prayvet WASSCE. Aw fa una dɔn de ɔn am? Yɛ, as a stat mi stetmɛnt, wi gɛt pre-examination process. Naw, na di pre-examination process fɔ prayvet WASSCE na in de ɔn, wherein wi gɛt fɔ opin di sistɛm. Lɛ prospective candidate dɛn ebul rɛjista. Dɛn kam, ɛn dis rɛjistreshɔn, wi ɛkspɛkt se nɔto skul rɛjistreshɔn layk. So di kandidet insɛf sɛf na in de go tru Africell mobile money, i du in tranzakshɔn, dɛn i go na accredited cafe, dɛn i du in ɛntris. I mek shɔ se i kɔnfam in ɛntris de bifo ɛva dɛn de ɔplod am na di sistɛm. So dɔŋ de wi dɔn opin da pɔtal de sins July 1st ɔp to September 15. Bikɔs dis kɔntri, wi de ɛkspiriɛns we sɔmbɔdi de du di rɔng tin, na in di pipul dɛn de kam bak fɔ sɔpɔt. Dɛn ɛntris dɛn ya, dɛn gɛt time bound, wherein di deadline dɛn ɔl we de stet se frɔm dis period to dis period. Yu go si se afta di dɛdlayn dis naw, pipul dɛn, "A nɔ bin ebul mit ɔp fɔ kam fɔ dis." So na in mek wi dɔn tɔk am on several occasions. Ɛn naw naw, as wi de tɔk so, di pripareshɔn dɛn de ahead fɔ ivin fɔ kɔndɔkt di ɛgzam insay Novɛmba. So therefore, if yu de klos ɛntri Sɛptɛmba 15, wi ɛkspɛkt se ɛvribɔdi we fɔ rɛjista naw fɔ du di rɛjistreshɔn, ɛn frɔm de, i ebul kɔndɔkt di ɛgzam we Novɛmba kam. So naw di ɛntri de ɔn, ɛn wi yɛri se las ia sɔm pipul dɛn de we bin lɛf awt we fɔ kam ɔn bɔd. Dis, as a de se, na prayvet ɛgzam, ɛn na di individyual. Wɛda naw yu gɛt yu skul naw we yu wan rɛjista, na individyual ɛntri, nɔto lɛk i gɛt continuous assessment. In yon nɔ gɛt continuous assessment entries. So na wan pɔtal, yu go, yu du yu ɛntri once and for all. Dɛn we di tɛm rich, yu go na yu sɛnta, yu sit di ɛgzam. Oke. Ɛn dɛn sɛnta dɛn ya bes ɔn di lokeshɔn, di adrɛs we yu de put. Wi nɔ de muv studɛnt frɔm sɛnta A to sɛnta B as rumɔ dɛn dɔn de go ɔn. We yu si wi fiks yu se yu de Kisi, wi fɛn a sɛnta dɛn say dɛn de, wi put yu nem de. So na de yu de sit te di ɛgzam dɔn. Oke. So wi nɔ de muv kandidet frɔm dis sɛnta to dat sɛnta. Bikɔs na so pipul dɛn de go ɔn fɔ mislid di pɔblik. Di klozin, yu se na Sɛptɛmba 15, to be specific. Yɛs, sa. Ɛn na ɔnlayn ɛntri pipul de du. Yɛs, sa. What tink bɔt di intanɛt chalenj at dis momɛnt we di kɔntri de gɛt? Wɛl, na in mek wi du am frɔm July 1st. If yu gɛt ɛni chalenj naw, wi ɔl de ɛkspiriɛns di chalenj, but there must be a moment wherein di intanɛt de stɛdi, dɛn yu du yu ɔnlayn biznɛs. So una gɛt ɛni platfɔm wherein pikin dɛn go rivat bak to una if dɛn gɛt ɛni chalenj, fɔ lɛ una ɛp dɛn awt? Of course, wi gɛt di accredited cafe. Na in mek yu as studɛnt, na yu fɔ rayt ɔl yu ditel, yu di kandidet. We yu go, yu no se na yu nem dis, na yu nem dan de. Yu gɛt di sistɛm, i de du ɛvritin ɔflayn. So wherein we di cafe, di accredited cafe we wi dɔn gi di mandet fɔ du di ɛntri, we dɛn dɔn du ɛvritin, yu de luk at am, dɛn de print wetin wi kɔl confirmation of yu ditel ɔ yu ɛntri dɛn. Yu luk at am se, o, mi nem is spɛld correctly. Yɛs, mi date of birth spɛld correctly. Dɛn mi sɔbjɛkt dɛn ɔl de in ɔda. Dɛn frɔm de, yu gi di cafe naw se yɛs, na fɔ sɛn am ɔnlayn. So we di cafe de sɛn am, yu mek shɔ se ɛvritin. Dɛn at the end of the day, i de luk bak ɔnlayn fɔ chɛk se indid yu ɛntri dɔn go. Aw sikyɔ di sistɛm bi? Bikɔs dis gɛt fɔ du wit pipul dɛn pasɔnal infɔmeshɔn. Of course, di momɛnt yu dɔn ɔplod, so yu nɔ go ebul tampa wit ɛnitin egen de. So i vɛri sikyɔ. So no natin nɔ de egen we yu ebul chenj ɔntil naw wi kɔnsɔlt di wan dɛn we de rɔn di sistɛm. Ɔrayt, kɔntinyu fɔ de wit wi insay di program, Stanley. Wi de kam bak kwik to yu. Lɛ wi tek a shɔt brek insay di program. Thank you. Di program, Musa Kamara na mi nem. Ɛn mi nem Usman Kamara. Wi kɔntinyu fɔ luk at mɔ ishu dɛn insay di program. Wi go usay di Parliament Oversight Committee, di Public Account Committee na Palimɛnt de ɔn ovasayt na di Bo District Council fɔ luk insay tin dɛn we kɔmɔt fɔseka dis kawnsil insay di 2021 ɔdit ripɔt, usay di chiaman fɔ di kɔmiti, Honourable Ibrahim Tawa Conteh, se dɛn dɔn fɛn ɔt insay di iarin we dɛn de du na di Bo District Council naw se di kawnsil nɔ bin ebul kɔlɛkt ova 700,000 leones as taks insay 2021 bikɔs dɛn nɔ gɛt bɛtɛ wokman dɛn fɔ gɛda kɔpɔ fɔ dɛn. Fɔ mɔ ɔn dis, wi jɔyn Cherno Jalloh. I, Abdul Koroma, so solemnly swear that the evidence I shall give shall be the truth, the whole truth. Wokman dɛn na di Bo District Council de tek oth as dɛn bin de pripia fɔ sidɔm bifo mɛmba dɛn na di Public Account Committee fɔ klarifay tin dɛn we di Auditor General ripɔt 2021-2022 se dɛn yuz gɔvmɛnt kɔpɔ ida di rɔng we ɔ nɔ sho dɔkyumɛnt fɔ aw dɛn yuz dis kɔpɔ. Afta dɛn dɔn tek dis oth, mɛmba dɛn na di kɔmiti bin stat fɔ pik awt di difrɛn isyu dɛn we di ripɔt tɔk bɔt di Bo District Council. Fɔs tin we di chiaman na di kɔmiti, Honourable Ibrahim Tawa, bin aks na fɔ dɛn dɔkyumɛnt ya. We cannot review your work, we cannot review procurement exercise that were raised by the Auditor General without seeing the development plan. Well, since we are here, all the documents are in the council, but we were not asked to. You don't need to be asked to bring it. You know what the law says. How can we review the procurement activities without seeing the development plan? If you don't give us your development plan, you don't give us your annual budget, how do we know what was budgeted for and what was expended on that was not budgeted for? And you and I know that section 69 of the Act says that you should not spend money on areas or activities that is unbudgeted. So what are we reviewing? What is on the audit report alone? I will stand you down. I'm going to give you an hour to bring these documents. Na wit dis wokman dɛn na di Bo District Council bin lɛf di ɔl fɔ go fɛn dɛn dɔkyumɛnt ya we di chiaman aks fɔ. Bɔt bifo dɛn ritɔn wit di dɔkyumɛnt dɛn, di kɔmiti bin disayd fɔ engej ɔda kansul dɛn, ɛn sɔm minit afta 1 oklɔk santɛm, di staf dɛn na Bo District Council bin kam bak na di ɔl wit di dɔkyumɛnt dɛn, ɛn di iarin bin kɔntinyu. Bɔt dis diskɔshɔn bin mɔ fokɔs ɔn di kɔpɔ we di kansul sɔpoz fɔ gɛda as taks insay 2021 we dɛn nɔ ebul fɔ gɛda. Let's look at your revenue performance and then we'll know why you are not performing. Bo District, number one. Tax revenue, 3008. Non-tax revenue, 289, 3.2. Approved budget, 4 billion. So you are in deficit of 767 because you don't have sufficient staff to collect your property rates and other taxes. I cannot fault you because if you look at your projection, yeah, if you look at the size of your district, if you look at the performance in your district, if you have sufficient staff, sufficient auxiliary staff, that's how you call them, yeah, I'm sure you will surpass this target. Frɔm dis taks, di kɔmiti bin muv ɔn to prɔpati dɛn we sɔpoz fɔ bi di Bo District Council yon, bɔt akɔdin to di ɔdit ripɔt, di Bo Club House, we di kansul bin lis ɛn dɔn alaw te di lis ɛkspaya, nɔ lɔnga bilɔng to di kansul bikɔs Albertson dɔn bay di prɔpati. Bɔt aw kɔms Albertson bay dis prɔpati na kɔnsan we di chiaman na di kɔmiti gɛt. Who was the service provider? Oh no, that makes it difficult. Oh no, no, now we have a case. No, now we have a case. If the service provider bought the property from the land-owning families, now we have a case. So let us invite Albertson and the land-owning families tomorrow. Write to Albertson that we are summoning him tomorrow, the land-owning families, and go and look for the documents. Look for all the correspondences. If there is an agreement, we must see it. If we don't see it, we are going to the court. I'm going to ask the court to put an injunction on the development. No, if we do not see the agreement, there must be an agreement between yourself and Albertson, the service provider. Albertson should have a copy of it. If he does not have a copy of it, then we are taking the matter up. Na wit ɔl dɛn isyu ya, di kɔmiti bin aks di Bo District Council, togɛda wit di famili we sɛl di land, ɛn sɛf di Albertson we dɔn bay di land, fɔ go ɛn bring ɔl dɔkyumɛnt dɛn we kɔnsanin dis patikyula land. Di kɔmiti bin semeso engej di Kenema District Council ɛn ɔda wan dɛn, usay wan tin we bin kɔmɔt na ɔl dɛn engejmɛnt ya na dat ɔl dɛn kansul ya so nɔ ebul fɔ gɛda di kɔpɔ we dɛn sɔpoz fɔ gɛda insay dɛn taks kɔlɛkshɔn. Ɛn dis na siriɔs kɔnsan fɔ di kɔmiti. Fɔ di Society for Radio Democracy, mi na Chengno Jalloh de ripɔt. Di program na Good Morning Salone, we de kam to yu layv frɔm Radio Democracy 98.1 FM. Stil insay di studios, wi gɛt Kɔmishɔna Simite Lavali, we na wan ɔf di kɔmishɔna dɛn na di Human Rights Commission. Yu jɔs dɔn gi wi ɔpdet abawt di ripɔt ɛn ɔda tin dɛn. Aw mɛni kes in total una bin ebul gɛt? So, 178 kɔmplenant dɛn kam fɔwɔd. Sɔm ɔf dɛn na in the individual capacity dɛn kam, ɔdas dɛn kam on behalf of other people. So if yu gɛt a big kes, lɛk as a se, gi ɛgzampul na Kabala fɔ di youth village, yu go gɛt lɛk tri ɔ fo pipul kam, but they are representing all those who are affected. So in total, na 178 pipul kɔmplenant dɛn kam. Dɛn na a total of 105 actually apia bifo di panɛl dɛn we wi bin gɛt na di nɔt, fɔ kɔva di nɔt ɛn nɔtwɛst, di ist, di sawt-ist panɛl ɛn di western eria. So a total of 105 kɔmplenant dɛn apia bifo di panɛl, ɛn wi sidɔm pan ich ɔf dɛn kes dɛn. Naw, lɛ wi luk at wetin na di yadtik, bikɔs kes dɛn go plɛnti. Wetin na di kraytiria we una de luk at se dis kes, i gɛt mɛrit, lɛ wi luk at am, ɛn lɛ di panɛl tek am ɔp? So di Human Rights Commission of Sierra Leone, wi gɛt an act, Act of 2004. Dɛn wi ɔlso gɛt complaints rules, we bin pas in 2006. So dat de gayd wi. Ɔl dis we wi de du is guided by law, guided by wi act. So insay di act, i tɛl wi wetin na di human rights violations dɛn wi kin luk into ɛn wetin ɛn wetin wi de luk into. So on a usual day-to-day basis sɛf, wit di human rights complaints dɛn against public officials, pipul dɛn we de wok fɔ gɔvmɛnt ɛn we taxpayers mɔni dɛn de yuz. Dɛn na kes we nɔ dɔn go na kɔt. So ɛni kes we dɔn kam go na kɔt, na di high court ɔ magistrate court, wi nɔ de ebul luk into dɛn mata dɛn de. Dɛn fɔ dis specific tribunal, na against law enforcement officials. So if yu kam wit kes nɔto against sɔmbɔdi we de wok fɔ Sierra Leone Police ɔ RSLAF ɔ di ɔda, ɔ Correctional Service ɔ Metropolitan Police, wi nɔ de ebul tek dɛn kes. So we pipul dɛn kam, wi tɛl dɛn wetin na di criteria. Dɛn wi ɔlso bin gɛt wetin wi kɔl a list of issues dɛn we wi bin de luk at. So wi bin de, nɔto ɛvri issue we involve polis, bikɔs if not, ɛvride pipul dɛn go kam. So wi luk at whether life was lost, because that was the most important thing, right to life. Yu nɔ gɛt layf, yu nɔ de ebul ɛnjɔy ɛni ɔda tin. So wi luk at whether lives were lost we dɛn yuz excessive use of force, whether grievous bodily harm. So se dɛn nɔ kil yu, bɔt di we dɛn damej yu, lɛk aw dɛn se, lɛk da gyal in Kenema we in yay damej. So yu sɔfa grievous bodily harm through the excessive use of force. Bikɔs if dɛn yuz normal, proportionate force, it is not an issue. Bɔt if dɛn yuz pas mak fɔs we lid to yu harm ɔ to yu dɛt, dɛn wi ɔlso luk at whether there was damage to property. Wi no, lɛk in Makeni, during the generator saga, there was damage to properties. So wi de luk at whether, and even in Kabala Barracks. So wi de luk at whether there was, yeah. So we had nine issues, and then likewise whether dɛn nid training, whether dɛnsɛf sɔfa injuries. So na ɔl dɛn criteria wi luk at, we wi go fɔ lɛ dɛn go tek statements. Wi tɛl dɛn se this is what we're looking at. Wi sensitize di pɔblik. Dɛn yu se yu gɛt da kayn kes we fɔl within this period. Bikɔs egen, as a se, if i kam bifo 2015 ɔ i kam afta 2021, we can't look into am as part of the tribunal. So na dɛn criteria dɛn wi yuz naw fɔ whittle down the cases that are they admissible, do they fall within the remit? If dɛn nɔ fɔl within the remit, bɔt na stil a human rights case, wi go se dɛn yu go to ɔfis dɛn, dɛn go adul am as a normal case. But the purposes of appearing bifo wi, yu gɛt fɔ fɔl within dat. Wi gɛt an incident in di August demonstration na dis kɔntri. Nɔto only civilians dɛn sɔfa casualties, bɔt ivin di security forces dɛn, dɛn kil polis ɛn dɛn damej. In dis una hearing, una gɛt frɔm di security sectors dɛnsɛf kɔmplen frɔm dɛn we dɛn sɔfa during di tɛm we dɛn de du dɛn wok? So August 10 nɔ bin fɔl within. No, oke, jɔs not August 10. That's just example. Oke. Bɔt in dis una tribunal we una sɛt ɔp, una luk at di security sector in yon say egen, we kin gɛt chalenj ɔ kin sɔfa injuries during di tɛm we dɛn de du dɛn wok? Absolutely. As a se, one of the questions dɛn, or three of the questions dɛn, in the carrying out their duties, the law enforcement officials also, were they killed? Did they suffer injuries as well? And were they even given the right training? Bikɔs if dɛn go gi yu fɔ polis a riot, yu nɔ gɛt prɔpa riot gear, dɛn yu sɔfa injury, dɛn dat min se ivin yu employer sɛf nɔ dɔn tek proper care of you. So we had cases of that. Bɔt yu no se usually di security forces, nɔto pipul dɛn we de kɔmplen. Dɛn go grɔmbul na kɔna, ɔ yu engage dɛn ɛn tɛl yu, but they cannot publicly come forward because it will be breach of their code of conduct fɔ rili kam fɔwad. So, but for those that are not necessarily working now, wi bin gɛt cases ɛn wi gɛt tu cases in Kono we a bin jɔs de luk ɔp recently, we dɛn se, one of the cases dɛn, dɛn se dɛn de du traffic duties, dɛn dɛn arɛst dis okada man. Dɛn a tink in the course of we dɛn arɛst am, i sɔfa injuries. So i bin kam leda kɔmplen. But in the course of the hearing, wi yɛri se bikɔs in na bin polis ɔfisa we arɛst di pɔsin, dɛn bin chaj ivin di pɔsin we dɛn arɛst, dɛn bin chaj am to kɔt. So wi se, well, you've already received the justice, bikɔs di pɔsin we yu arɛst, dɛn kɛr am go kɔt. Dɛn wi fɛn ɔt ivin sɛf, we dɛn kɛr di pɔsin go kɔt, dɛn dɛn bin go ivin go beg. Dɛn go beg in di polis ɔfisa we kam ripɔt. So in that scenario, wi se, even though, yes, you suffered violence from the civilian, bɔt frɔm wetin yu dɔn ɛksplen, di mata dɔn go kɔt ɛn yu dɔn gɛt jɔstis in di we we wi fil se yu fɔ gɛt jɔstis, then there was nothing. And similar, another instance like that. So, bɔt rili na onli Kono wi ɛkspiriɛns dat de. In the other places, then also in Kabala, there was also a matter we di pipul dɛn actually nɔ kam mit wi, but in the course of the evidence, dɛn di RSLAF tɛl wi se two of dɛn staff, dɛn wan suffered hearing loss. A tink we dɛn pɛlt am wit stones. i damej in hearing, and then another one also was injured. But they did not appear before us. But wi bin stil tek into consideration if these people suffered, then di ASLA bin gɛt a duty fɔ provide them with medical care, and we made mention of those in our orders. So wi luk into dat as well, se that there are people who have suffered in, but well, our limitation was you had to come forward or somebody had to come forward on your behalf. Wi nɔ de act in vain. If yu nɔ kam forward, we cannot manufacture the evidence. Because even though na human rights issues, the standard is not criminal standard, se beyond reasonable doubt, yu stil gɛt fɔ provide evidence. So if yu nɔ kam forward ɔ sɔmbɔdi nɔ ebul kam forward on your behalf, ɔ, ɛn we yu se sɔmbɔdi kam forward, i nɔ nid fɔ bi yu family member. I kin bi sɛf a civil society. So lɛk in Kabala, na a civil society pɔsin kam, i provide evidence. Fɔ Bombali sɛf, di Bombali District Human Rights Committee dɛn kam wit documentation on behalf of victims. So whoever kam, as long as yu ebul provide evidence we wi ebul fɔ se on a balance of probability that we believe more likely than not that this happened, dɛn wi bin ebul fɔ mek orders dɛn on behalf of those people. Ɔrayt, ɛni ripɔt kin gɛt recommendation dɛn, especially dis ripɔt. Tek wi tru sɔm ɔf di recommendation dɛn. So for each case, there were individual recommendations, but there were also some generic recommendations, really to the police concerning, I'll just bring up, concerning training and how they should handle. Because even there's a whole regulation on use of force, proportionate use of force for law enforcement officials, that even when yu gɛt a riot situation, there is a way we yu fɔ handle am. There's a way we yu fɔ handle those riots. Bɔt fɔ gi some examples of, like, the recommendations we kam. So for example, bikɔs mi de na di, oke. For example, in the matter, na a matter in Pujehun. For example, some of the recommendations we dɛn gi, i se wan, the police should institute mechanisms that will build trust and confidence in the people in that part of the country. So because there was a breakdown in trust and confidence, wi bin se di polis, and it carries across in quite a few of the communities that we find out, that even in the Kabala case, because there was a breakdown in information and how things were going on. So that's how things got out of hand. The police and the military should adopt community policing and find innovative ways of resolving disputes in such communities and use less of force and indiscriminate arrests. The people should show respect to other police and public and statutory bodies like the Human Rights Commission, just as the military is doing, in order to promote accountability and justice for all. And then there are some other ones we tɔk, SLP and RSLAF to jointly hold post-operations accountability sessions, during which each party will be able to take stock of any breach of their codes of conduct by their personnel. So wi de fɛn ɔt se ivin do dɛn de du MACP, bɔt ich pɔsin de go bak to in yon bes ɛn du a debrief. Dɛn nɔ de du joint debrief fɔ lɛ dɛn si lessons learned. And so di RSLAF, ivin most times, dɛn de only got involved because of the MACP, bikɔs wi no se di RSLAF generally na territorial integrity na in dɛn de kɔba. But because of the MACP situation, dɛn de kam into day-to-day policing. So that is why they get involved. So you're saying we dɛn du dɛn joint operations, dɛn fɔ gɛt a joint debrief. Kɔntinyu fɔ ste wit wi insay di program. Simiti Lavali, wan ɔf di kɔmishɔna dɛn na di Human Rights Commission Salone, i de insay di program de tɔk abɔt di public inquiry report we dɛn put togɛda, we gɛt fɔ luk at human rights violations by security sector from 2015 to 2021. Di program Good Morning Salone de kɔntinyu. Wi de go fɔ waka bɔt wi kam, wi kɔntinyu fɔ luk at tɛks mɛsej dɛn we una dɔn de sɛn. Another morning again.